President, chini TYA president sana koinai, nwng je jaga tongthun, yang office. Tugo, ek bekarai no, chini EM Wangsuk bai buhun bangmani, abo bai 300 joto. Rignai, rignai bakjao kha, joto bisingo no, emon je kuno borok maya kwrwi. Sima jaga bo, chubaio chini EM, je jaga haya tongo, bo khwnawi maya, sakni chubaio, tei manwi bago, chini EM. Oboni pore chini Tipra Academy ya kaisa rwdi chini borno. Borno ya kaisa rwdi chini. Kaisa. Aboni pore. Duija tongo. Je manjak rok koyai, borok ta thangkho di. School ni je student rok phai manjak phainai, borok no bo ang kha kaham tei hamjakma ya. Tini chwng jotono sio, Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya, bono tei kaisa mung bai bo sinijago, the modern architect of Tripura. Bini achaima salno rwino tini chwng oro kuthum laio, ebong phungni simi no chini program chenglaimani chwng chini dal bidal je 14 Burjanagar, Wakhinagar amchaini bisingo khopjak dal bidal elaka no chwng program khlai tongo, ebong chini o elaka o simi ya, 14 Burjanagar, Wakhinagar o simi ya, somogro sara Tripura o, all over India o bo Bubagra achaima salno rwgwi sal palijak tongo, kwrwng kwrwng thaio. Joto thaio ya, kintu Tripura o khe joto thaio no palijak tongo. Ebong o salno rwgwi o holiday bo declare khaijak hinwi chwng jotono sio. Omono tini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni achaima salno rwgwi phungo je chwng kaisa panda Goria hati o, Goria Academy o chwng puila no cake rai laikha ang je soyong thangwi. Ompore chwrai khonai rok bai chwng bibinno misti rok ba kwtwi rok chalaikha. Ompore haino hai chwng chini Lephunga hati o je chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni je statue tongmani, oro bo chwng khum boklaikha, joto dol mililai, joto amchaini lukurok bai mililai. Hwnkhe third, tin number program hwnkhe tabuk oro chwng tamni kuthum laikha hwnkhe oro chwng je 17ta VC je 14 Burjanagar, Wakhinagar ni bisingo khopjak, 17ta village council ni joto kamini chwrai khonai rokno chwng football, football net, volleyball, volleyball net baklainani hinwi chwng oro kuthum laikha. Ebong ang kok samani yagulo paibai chwng omo baklainani chengnai. Baklaibai kisa chamungni bebosta bo tongo, jotono, joto je phaimanjak phainai jotono ang koinai norok kisa o chamungno chai thanglaidi. Tai tini o pandani bisingtwi koyekta kok sanai, tini o kwthar salno rwgwi chini modern architect tamo tamo khai kwlangkha omo norok jotono sina nango. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, chini je Agartala, je o airport, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bungdi je tabuk slamjakha ba tabuk bini bung khlaijakha. Omo kintu Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur slamwi kwlangmani airport. Omo jotono ma sinai. MBB Maharaja Bir Bikram College je tabuk aphuru simino bini bwswk nari. Bobiswt bagwi chinta khai. O college no songchakha. Chini pahar ni aphuru amalo chwrai khonai no lekha pora khaina bagwi Maharani Tulsimati school no bono bo tongphuru slamjak bai. Tai Umakanto Academy rok hinwi kwbangma pratisthan Dharmanagar hoite suru khai, Udaipur hoite suru khai, joto jaga no aphuru simino bini naharmung, future ni naharmung no rwgwi chini Tiprasa dopha thangwi thangthung hwnwi aphuru simino bo kwbangma dal bidal development samung khlai bo songchakha aphuru simino. Educational institute ni hoite suru khai, airport ni hoite suru khai, tei bibhinno rokom modernization bahai khe khaiman chini Tripura haste o aphuru simino bo uansugwi slamjak. Bo pura world o beraijak, a amolo se bwswk bosor agini kok nai. Aphuru se bo sara world o beraijak, Europe hoite suru khai, America hoite suru khai, joto jaga no beraijak. Ebong aroni hoite no bo ideas manwi chini Tripura o bibhinno rokom bhabe development aphuru simi no khlai phaikha. Ebong je chwng sinimo Rabindranath Tagore je Nobel Prize manai ba je kaisa kobi hinwi je sinimani chwng, bono bo kuchuk saka karwnai chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bono sahajyo khaise bo sinijago. Nobel Prize mano, omo chwng joto Tiprasa bo sina nango. Bo bono sinimung riya khai sinijak lakhamu. Tai teibo kwbangma kok tongo, tini joto kisu sabai glak, tini o pandao. Aste aste omono chwng ma silainai, ebong kunu boyo bo omono kunu mention bo khaiya. Ebong tabuk chini naharmung hwnkhe chwng boi rok tiklai bibhinno rokom bhabe dal bidal program khlai tongo. Sida adong rok. Ebong bobishoto, o bobishoto no, o koyek bosorni bisingo no boi rok bo nokhornai, ebong nokhorjak already, tabuk omono syllabus o include khai chwng phwrwngnani simi baki. Tai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya omo baino the modern architect hinwi sajak, sinijak.